Oke, halo semuanya, lagi sama gue, Luis di Connected ID. Jadi langsung aja masuk ke keyboard ketiga yang rilis di bulan Januari ini. Dan kali ini dari Rexus, dan keyboard ini namanya adalah Rexus Daxa M82X Ultimate atau Daxa M82X Ultimate. Dan sebenarnya gue jujur agak bingung sama Rexus, karena sebenarnya beberapa bulan yang lalu kan mereka udah rilis tuh Daxa M84X Ultimate. Cuma memang secara konsep itu bagus, tapi harganya itu agak absurd menurut gue. Dan sekarang akhirnya rilis M82X, tapi harganya lebih oke menurut gue. Tapi fitur-fitur yang ada di M84X Ultimate itu masih ada, kayak wireless dongle, wireless bluetooth, sound phasing, hot swap, gasket mount, dan gasket mount-nya enak guys menurut gue di sini. Gitu ya, dan dari segi harga sendiri dia harganya bakal dijual sekitar 1,5 jutaan. Jadi harga itu lebih terjangkau, sekitar 300.000 daripada M84X yang lalu udah pernah rilis. Dan langsung aja gue bahas kira-kira keyboard ini sebagus apa. Dari segi desain layoutnya kurang lebih ini kayak keyboard 75% exploded dan juga punya knob yang mungkin udah pernah kalian lihat di pasaran sana. Dan selain itu untuk konsep desainnya sendiri tuh dia ngebawa warna case yang transparent smoky gitu sebagai temanya. Dan kebetulan gue dapet versi yang transparent white, jadi cukup unik. Lalu di bagian side profile-nya ini kayak ada semacam garis yang membentang sampai ke belakang, yang dimana ini fungsinya sebagai aksen si RGB strip-nya nanti gitu ya. Dan lalu untuk masalah logo sendiri nggak ada logo di bagian atas yang mencolok mata kita, cuman ada logo Daxa kecil di bagian bawah sebelah kanan ini. Dan kebetulan karena case gue transparent white, jadi nggak begitu kelihatan sama font si Daxanya. Keycapnya di sini pakai bahan PBT double shot yang secara kualitas menurut gue di sini bagus, dan bahkan menurut gue lebih solid daripada PBT double shotnya yang dipunyain sama Ako gitu. Dan secara printing di sini oke, gue nggak ada komplain, warnanya juga bagus. Dan kebetulan di versi transparent white ini pakai warna temanya itu alfanya abu-abu, dan di bagian modifiernya dia pakai warna hitam dengan font warna biru. Dan selain itu dapat keycap aksen juga di bagian escape, enter, spacebar, dan juga di arrow yang warna biru juga biar ngebosan-bosan banget. Dan selain itu gue nggak tahu kenapa, mungkin ini cuman berlaku di unit gue nggak tahu di unit kalian bakal kayak gimana. Cuman di F key di bagian sini tuh dia kayak ada semacam noda hitam di bagian bawah sini, dan dia nggak bisa hilang. Coba baik lagi ini di unit gua, mungkin bisa tidak kejadian di kalian. Selain itu di paket pembeliannya itu ada dapat switch dan juga keycap puller, ada dapat kabel Type C, ada dapat spare switch juga, tergantung kalian pilih switch apa. Dan selain itu untuk dongle wireless sendiri tuh dia letaknya ada di bagian belakang dari si case-nya, dan dia ini magnetic. Jadi bisa disimpan di sini dengan aman kalau kalian pengen bawa keluar. Lalu untuk switch-nya di sini gue pilih yang versi Jwick T1 yang tactile, tapi kalau kalian pengen yang linear ada Jwick Black Ultimate, kalau kalian pengen yang clicky itu ada Box White. Jadi silahkan pilih aja sesuai dengan selera kalian. Dan Jwick T1-nya di sini menurut gue enak. Jadi kalau kalian suka sama switch tactile kayak Gateron Brown atau kayak CRMX Brown, menurut gue Jwick T1 ini adalah pilihan yang oke. Tapi kalau misalnya kalian nggak suka sama semua versi bawaannya, kalian selalu bisa ganti karena dia ini sudah hot swap 5 pin dan juga sound phasing. Jadi kalau kalian pengen ganti switch dan juga keycap apapun itu nggak perlu pusing apa-apa lagi. Dan sebenarnya dia ini tuh ada RGB guys di masing-masing key-nya. Cuman masalahnya si Jwick T1 itu karena dia housingnya warna hitam, jadi si RGB-nya itu dia nggak gitu kelihatan gitu. Jadi kalau misalnya kalian perlu lampu-lampu atau suka lampu-lampu, mungkin saran gue kalian bisa ke Jwick Black Ultimate atau ke yang versi Box White aja biar RGB-nya lebih kelihatan. Tapi kalau kalian nggak peduli sama lampu, gue rasa nggak masalah, karena pas ngetik pun juga kita biasanya lihat layar kan, nggak lihat keyboard. Untuk performa wireless sendiri di sini gue udah coba pakai koneksi 2,4 GHz dan so far nggak ada masalah, bagus-bagus aja gitu ya. Dan untuk masalah delay-nya sendiri udah nggak kerasa karena udah kayak kabel juga, jadi no problem. Dan untuk interferensi sinyal dengan peripheral lain yang pakai 2,4 GHz juga, so far di setup gue nggak ada masalah, karena kebetulan di PC gue juga pakai kabelan, jadi gue nggak berasa, tapi beda setup bisa beda rasa juga gitu ya. Dan untuk masalah performa Bluetooth sendiri di sini bisa connect ke 3 device, dan gue coba juga oke-oke aja, pairingnya juga cukup gampang. Dan yang suka bilang knob delay di keyboard yang ada knobnya, gue bingung ini mitos datangnya dari mana gitu ya. Tapi so far semua keyboard yang ada knobnya yang pernah gue review semuanya itu nggak ada delay, nggak berasa ada delaynya guys. Dan kalian bisa lihat sendiri lah. Di B-roll ini itu udah gue otak-atik knobnya kayak gimana ya, kalian bisa nilai sendirilah menurut kalian seperti apa. Dan jujur gue bingung mitos knob delay itu datangnya dari mana. Lalu untuk sisi internal keyboard ini dan ngebongkarnya itu tinggal dicongkel aja, dan caranya cukup gampang, tinggal dicongkel pakai benda apapun. Dan gue saranin jangan pakai obeng minus untuk ngebongkar si keyboard ini, karena nanti bisa ngelecetin bagian bawah si keyboardnya. Jadi pakai bahan-bahan yang aman aja kayak pick guitar atau pry tool juga bisa. Untuk bahan plate sendiri di sini pakai bahan polikarbonat, dan untuk si bahan gasketnya sendiri mereka pakai bahan silikon gasket. Dan secara desain untuk plate dan juga si gasketnya sendiri tuh mengingatkan gue dengan desain yang sama kayak yang ada di Noir Z series dan juga keyboardnya Ako gitu. Dan implementasinya bisa dibilang
oke dan mereka gunakan juga di sini. Terus untuk stabilizer sendiri, untuk bawaannya mereka pakai stabilizer flat mount, tapi kalau kalian pengen pakai PCB mount juga bisa karena di PCB-nya juga support lubang untuk stabilizer PCB mount. Cuman mungkin kalau kalian pengen ganti, gue akan saranin untuk pakai stabilizer flat mount aja biar menghindari compatibility issue sama stabilizer PCB mount yang housingnya itu tebal. Terus untuk solusi akustiknya sendiri udah lengkap. Di bagian atas PCB itu ada poron sheet, ada extra foam juga di bagian plate, dan ada case foam juga di bagian bawah yang bahannya itu silikon. Dan berita bagusnya adalah si case foamnya ini dia nggak ketebelan guys, jadi dia nggak akan balik si PCB-nya dan bisa ngasih tapping feel yang tidak keras seperti keyboard-keyboard yang sebelumnya udah gue bahas. Dan overall secara tapping feel dia enak, dia itu soft dan nggak bergetar sama sekali, dan meskipun ada case foam, tapping feel-nya itu tetap enak dan tidak keras guys. Dan di sini gue patut apresiasi Rexus untuk ini. Dan untuk sisi akustiknya di sini untuk yang versi Jawik T1 suaranya itu dia klek, tapi nggak yang terlalu high pitch banget kayak Bakenoko gue. Dan untuk kalian yang penasaran sama suaranya, silahkan kalian dengerin sendiri. Oke, yang terakhir untuk kesimpulannya, intinya sih gue senang sama keyboard ini, gue puas gitu ya, karena secara overall dia adalah keyboard yang langsung tinggal dipakai doang, gak usah dipapain, udah enak. Karena secara kualitas keycap di sini udah bagus, bahkan lebih solid daripada yang punyanya Akko PBT Double Shot, dan secara tapping feel dia juga sudah soft, dan case foamnya juga nggak ketebelan, jadi tetap bisa ngasih tapping feel yang soft dan juga enak lah intinya, dan tetap punya akustik yang oke juga tanpa harus ngelepas si case foam yang ada di belakangnya ini. Gitu ya. Dan secara fitur-fitur juga udah lengkap, wireless hot phasing, hot swap, gasket mount kayaknya udah jadi standar juga di tahun ini. Dan paling yang gue bingungkan adalah kenapa mereka rilis M84X dan selang beberapa bulan kemudian rilis M82X. Dan ya, tapi terlepas dari itu harganya lebih oke, dan jujur gue lebih puas sama yang ini juga. Dan ya, gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal Rexus Daxa M82X Ultimate ini. Dan seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah, like dan share jika bermanfaat. Follow semua sosial media kami di Instagram, di TikTok itu juga ada, lalu join komunitas kami juga di Discord, semua linknya ada di bawah. Dan yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe, gue dari Kang Eta ID. Sampai jumpa di video berikutnya.